דינסטאג וישלח תשפ ב, ברוכים הבאים בשם השם עיגון שרשרת מקבלים זיין די גאנצע חשוב'ע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן א ספעציעלע גאסט פון ארץ ישראל דער ראש ישיבה שליט א הרב הגאון רבי זכריה שפרונג ראש רמ ב ישיבת זהב מרדכי איתרי אין ארצות הקודש רעדן וויכטיגע ענינים בעניני דיומא, די הייליגע מצוה און די ברכת הודאה פון נר חנוכה, ראש ישיבה שליט א. די גמרא זאגט אין מסכת סוכה אויף מסכת שבת, אמר רב המדליק נר חנוכה צריך לברך, עס איז דא א דין מחודש, א ברכה מחודשת, הרואה נר חנוכה צריך לברך. די ערשטע נאכט שעשו ניסים לאבותינו און ברכת הזמן, ומכאן ואילך די ברכת הרואה דארף מאכן א ברכה שעשו ניסים לאבותינו. און ס'איז דא א מחלוקת הראשונים ווען דארף די ברכת הרואה מאכן א ברכה, ווען איז חל די חיוב ברכת הרואה לגבי א מענטש ער זאל מאכן א ברכה, איז דא א ריזענדיגע מחלוקת רמב ם ורשב א, דער רמב ם איז אין פרק ג' מצוות הלכות חנוכה פרק ג' הלכה ד', און דער רמב ם זאגט כל הרואה אותה ולא בירך מברך שתיים שעשו ניסים לאבותינו שהחיינו. ברענגט דער רב המגיד וואס איז די פירוש פון דיע ווערטער, זאגט דער הייליגער רב המגיד ובפירוש דבריהם, בפירוש דברי הרמב ם, זאגט דער רב המגיד משמע שאף על פי שיצא מן המצוה כגון שהדליקו עליו בתוך ביתו מכל מקום מברך הרואה, וזה גם כן דעת קצת מן הגאונים, א מענטש ששלעפט זיך אויס, ער איז אין די אפיס, עוסק במצוה, יא, מאכט געלט, על שלשה דברים העולם עומד, על הכסף, על הממון ועל המעות, און די רעבעצין צינדט ליכט, און אלע קינדער זענען דאך דא, מען עסט קניידלעך, סופגניות, אלץ איז גוט, איז ער יוצא מן המצוה. ער דארף נישט צינדען, קיינער האלט נישט אזוי, ער איז יוצא מן המצוה, זאגט דער רמב ם אף על פי שער איז יוצא מן המצוה, און ער זעהט אין פיפט עוועניו, די דיימאנד דיסטריקט, אז עימיצער האט יא געצינדען, דארף ער מאכן א ברכת הרואה. דאס איז די שיטת הרמב ם, און דאס איז די שיטת הגאונים. דער רשב א דינגט זיך אויף די ווערטער וואס דער רמב ם האט פארמיולירט, האט ער געזאגט אם הדליקו עליו בתוך ביתו ואינו עתיד להדליק הלילה, ער גייט ווייטער נישט מדליק זיין, אז הא לאו הכי אינו צריך לברך, דלא מצינו יוצא מן המצוה וחוזר מברך על הראיה, פונקט ווי דער רמב ם זאגט. דער רמב ם זאגט אף על פי שחוזר חוזר יוצא מן המצוה איז ער חוזר ומברך, אבער דאס איז א תרתי דסתרי זאגט דער רשב א איז יוצא מן המצוה ווייל די קיום מצוה פאדערט נישט ער זאל טון א מעשה הדלקה אלא גם אויב בני ביתו מישהו אחר אין בית צינדט און זיין בית האט איצטער געשטעלט נר חנוכה איז ער פטור ומפוטר, גייט ער מאכן א שעשו ניסים לאבותינו? די רעבעצין האט שוין געמאכט א פלא גדול, און דער רשב א האט געזידלט די רמב ם, ווייל דער רמב ם האט געזאגט די ווערטער שלא מצינו יוצא מן המצוה וחוזר ומברך. ממילא זאגט דער רשב א, הרואה וואס דארף מאכן די ברכה מיוחדת דווקא מי שעומד בקרון או בספינה שלא הדליקו בביתו, קיינער האט נישט געצינדן פאר אים, ובכל אופן משיג המגיד משנה, די לשון דגמרא שהזכירו רואה סתם יוצא נרות לדעת הרמב ם, דער רב המגיד טענה'ט אמר רבי ירמי' הרואה צריך לברך. ברכה, צריך לברך ברכה, מאי מברך, האט מען שוין געזאגט שעשו ניסים לאבותינו, דאס איז קלאר אלע אכט נעכט, און די ערשטע נאכט איז שהחיינו. זאגט דער הייליגער מגיד משנה, וואס טענה'סטו אויף די רמב ם, וואס ווילסטו פון זיינע ביינער האבן? אין די גמרא שטייט נישט חילוקי דינים, וואלט געקענט שטיין הכא במאי עסקינן אז לא הדליקו בתוך ביתו, הכא במאי עסקינן שגם כן אינו עתיד להדליק. שפעטער, אבער ס'שטייט נישט קיין חילוקי דינים, דאס איז א אוקימתא פון די רשב א. האט אייזיק שעל געזאגט אמאל ראש ישיבת סלאבאדקע ס'איז גוט צו זיין א ראשון, מ'קען זאגען וואס מ'וויל, אבער. דער הייליגער מגיד מישרים האט געזאגט די ווערטער פון די רמב ם איז שטארק מדויק אין די גמרא אז דא דא גרויסע לומדים אפשר צוזאם וועלן נעמען איצטער און פרובירן צו צובינדלען וואס גייט די מחלוקת וואס קען שוין זיין די נקודת המחלוקת רמב ם און רשב א דאס איז קלאר ווי דער רשב א האט גע'טענה'ט די כלל פון מי שיוצא מן המצוה אינו חוזר ומברך, דאס איז נישט געהערט געווארן, איז יוצא ממצוות לולב איז ער נישט חוזר ומברך, דא האט דער רמב ם געזאגט איז ער יוצא מן הכלל, דארף מען דאס גוט פארשטיין, אויף דאס קען נישט זיין קיין מחלוקת, דאס איז כולי עלמא לא פליגי, אז מוז מען זאגן מדברי הרשב א איז שטארק מבואר, שטארק מבואר אז די צוויי ברכות וואס יעדער מענטש מאכט להדליק נר של חנוכה שעשה ניסים לאבותינו זענען נישט צוויי חיובים נפרדים. פריערט גערעדט רב שטיינבערג האט גערעדט וועגן בריסק, האט ליב בריסק, יא אין בריסק מען זאגט אחת דיבר אלקים שתיים זאגט שמעתי, יא אז אלס איז שניות, צוויי דינים. דא שטייט לכאורה רשב א אז ס'איז נישט דא קיין צוויי דינים. ס'איז נישט דא קיין חלות'ן, ס'איז גארנישט דא. די סיבה המחייבת הדלקת נר חנוכה איז די עצם מעשה הדלקה, און ביידע זענען בכלל מצוות ברכות רוב מצוות נר חנוכה, אלע מצוות האבן ברכות, האבן א ברכה, און דא דא צוויי דומיא דמקרא. און ווייטער חנוכה האט אויכעט דיע צוויי ברכות, פארוואזשע האט דער רמב ם זיך געדינגען אבער דער רשב א זאגט ווייל די סיבה המחייבת דיע צוויי ברכות איז די גוף מעשה הדלקה, די רמ א אין תרע ו זאגט צריך לברך קודם שיתחיל, מ'דארף ביידע ברכות זאגען מהתלהבות פאר מען הייבט אן צו צינדען, זאגט די טז פשיטא, פארוואזשע? ווייל ס'איז ברכת המצוות, וכל ברכת המצוות עוברים עליו עובר לעשייתו, שטייט להדיא אין טז, אפטייטשען די רמ א אז דאס וואס מיר זאגען שעשה ניסים לאבותינו, דאס איז מער ניט ווי א ברכת המצוה אזוי ווי להדליק נר של. חנוכה, די גוף מעשה הדלקה איז די סיבה המחייבת, און דערפאר דארף מען מאכן צוויי ברכות, אז אויב די באלעבוסטע האט שוין געמאכט צוויי ברכות, און קיינער האלט נישט מען דארף האבן שליחות ביי נר חנוכה, בפרט אויב ס'איז געווען די בני בית, ווייל די משנה ברורה האט געזאגט אז אשתו כגופו, איז דאס ממש אזוי ווי ער האט אליין מדליק געווען, איז די רשב א 1000% גערעכט, וואס איז די גדר פון שעשה ניסים לאבותינו, דאס איז ברכת המצוה, און זי האט שוין געמאכט די ברכת המצוה, אז לא מצינו מי שיצא מן המצוה חוזר ומברך, שוין געענדיגט די מצוות נר חנוכה מיט די ברכות, און דאס איז א שלימות פון די מצוות חנוכה, ידוע ומפורסם די מאור וקציעה. שווער ברענגט דאס אסאך, אז ספק ברכות ביי חנוכה איז לחומרא, ביי מגילה איז דאס לקולא, ביידע זענען דרבנן, זאגט די הייליגע מאור וקציעה, סימן תקא, ספק ברכות דנר חנוכה חייב לברך, מה שאין כן ספק ברכות בקריאת מגילה, דמצוה זו דנר חנוכה שאני, דוודאי ברכתה מעכבת, לפי שכל עיקרה לפרסומי ניסא, וכי מדליק בלא ברכה לא מידי עביד דהרואה סבר לצרכו הוא מדליק ולא מינכרא מילתא כלל דלשם מצוות פרסומי ניסא עביד ולא דמיא לקריאת מגילה דבספיקא לא מברך משום בלא ברכה נמי פרסום ניסא על ידי קריאה. האט דער הייליגער מאור וקציעה געזאגט א געוואלדיגע זאך, די ערשטע יסוד וואס ער זאגט איז ספק ברכת חנוכה גייט לחומרא, ווייל אנדערש מיט עצם מעשה הדלקה איז גארנישט מינכרא מילתא אז מען טוט עס לשם מצוה. צווייטנס גייט ער און זאגט אז די ברכות זענען בכלל די עצם מצוה, אז די צוויי ברכות שעשה ניסים לאבותינו לפי די רשב"א און שעשה ניסים דאס איז די עצם מצוה, ס'גייט אריין אין די מצוה, ס'איז נישט קיין דבר חיצוני פון די מצוה, און דאס איז דומיא צו די גרויסע מחלוקת רמב"ם און ראב"ד וואס די ר"ן ברענגט. און אויב עימיצער האט א ספק מילה, אדער אז ער האט די ספק נוטל לולב, ער האט פארגעסן, ער האט יא גענומען לולב, נישט גענומען די לולב, יא דארף ער נעמען די לולב נאכאמאל מיט א ברכה. זאגט די יב"ה זייער פשוט, ווייל ברכות זענען א חלק בלתי נפרד פון די גוף המעשה מצוה, מען טוט די מצוה על ידי ברכות, און אויב איז ספק דאורייתא גייט מען לחומרא און ער דארף נעמען די ד' מינים דארף מען דאס טון מיט א ברכה, און דא אויך איז דאס א דומיא א דוגמא פון די הייליגע מבוא ציון רבי יעקב עמדין אז דא ביי ספק ברכות דארף מען אויך מאכן א ברכה צוליב א צווייטע טעם זאל זיין מינכרא מילתא איך שלא יהא אויב די רשב"א האלט אזוי פארשטיי מיר די רשב"א הפלא ופלא ווייל די יסוד איז אז כיוון שיצא מן המצוה אינו חוזר ומברך, ער האט שוין געזאגט די ברכות, די ברכות זענען נישט דבר חיצוני פון די מצוה, דאס גייט אריין אין די מצוה, האט ער געטוהן די גאנצע מצוה בכללות, וואס איז די ביאור פון די דעת הרשב"א? זייער פשוט, די גאנצע מצוות נר חנוכה איז פרסום הנס, מ'דארף מפרסם זיין די נס, און די רמב"ם און די שולחן ערוך און די מגן אברהם און די ראב"ד אלע האבן דאס געזאגט קלארע דיבורים, חנוכה שני און כל התורה כולה, אויב אין מיט על די וואס איז יוצא מחומש, ער דארף נישט קויפן אתרוג אדער לולב אדער תפילין, אויב ס'וועט אים קאסטן מער ווי א פיפטל פון זיינע נכסים, מה שאין כן בד' כוסות און נר חנוכה, נישט נאר וואס ער דארף מוציא זיין כל ממונו, נאר מער ווי דאס, ער דארף זיין שואל על הבתים ומוכר כסותו, זאגט דער רב המגיד, איר ווייסט פארוואס? ווייל דאס איז א מצוה פון פרסומי ניסא, זייער וויכטיג פרסומי ניסא, בפרט של חנוכה, מ'וועט שפעטער ארומרעדן בעזרת השם, און די פרסומי ניסא פון נר חנוכה איז מוכר כל כסותו, מ'וועט באלד זען, איז ממילא שעשו ניסים לאבותינו לפי די רשב"א זיך מתייחס צו די פרסום ניסא פון חנוכה, אבער די רמב"ם לערנט ניט אזוי, די רמב"ם לערנט אף על פי שיצא זאגט די ווערטער יא פון דעסטוועגן אויב איינער איז א רואה נר חנוכה איז ער חייב לברך, וואס איז די שיטת הרמב"ם? אז לכאורה די שיטת הרמב"ם איז פונקט ווי די פוסקים האבן געזאגט, מען דארף נישט צופיל אריינגיין אין דאס, ער האלט אלץ וואס די רשב"א האלט נאר ער האלט אביסל אנדערש, די רשב"א די רמב"ם האלט אז מי אף מי שהדליקו עליו יא בביתו מברך ברכת הרואה כשרואה נר חנוכה, און דאס איז פונקט ווי די בריסקערס וואלטן געוואלט אז די רמב"ם האלט אז ס'איז צוויי דינים שונים ונפרדים, די ברכה אשר קדשנו במצוותיו וצונו להדליק נר של חנוכה דאס איז א ברכת המצוה אזוי ווי על נטילת לולב אדער להניח תפילין, דאס איז די ברכת המצוה זיין עובר לעשייתן שעשו ניסים לאבותינו האט נישט צו טון צו די הדלקת נרות, נישט די הדלקת נרות איז די סיבת החיוב פון שעשו ניסים לאבותינו, אלא די יסוד פון די ברכה פון שעשו ניסים לאבותינו, וואס איז די מחייב, וואס איז די תורת מחייב, זא האלט דער רמב"ם אזוי ווי ס'שטייט שוין אין ב"ח און די שאילתות אז דאס איז תוקפו של יום, חנוכה איז אנדערש ווי אלע ימים, ס'איז געווען ניסים ונפלאות אין חנוכה, ס'איז דא תוקפו של יום, זאגט די מאירי אזוי ווייט אין שבת דף כ"ג, די ביאור הלכה ברענגט אים אות באות, אז וואס וועט זיין אז פורים האט ער נישט קיין מגילה, אז מיר וואלטן געזאגט דאס איז ברכת המצוה, ברכת המצוה האט נישט קיין מצוה צו טון, איז דאס א ברכה לבטלה, אזוי וואלטן מיר געזאגט. זאגט אבער די מאירי אז מען מאכט די ברכה שעשו ניסים לאבותינו ביאור הלכה ברענגט דאס ווייל די ברכה איז אלס תוקפו של יום, ס'איז א שטארקייט דא היינט, דאס איז א יום מיוחד, ס'איז א ספעציעלע טאג, ס'איז א טאג ווי די אייבישטער האט געמאכט דא ניסים ונפלאות, זה היום עשה ה' נגילה ונשמחה בו על ידי ניסים ונפלאות. איי פארוואס שטייט אז מען מאכט עס בשעת הדלקת נרות, דאס איז נאר לסדר על ה, דאס איז נאר לסדר הברכות צוזאמען, אזוי ווי מען דארף מאכן א ברכת שהחיינו ווען? ווען מען בויט א סוכה, ווען מען בויט א סוכה איז מען חייב צו מאכן א שהחיינו, זאגט די גמרא, אבער פון דעסטוועגן ווארט מען און מען ווארט און מען ווארט און מען ווארט און מען ווארט ביז ליל הסוכות און מסדר על הכסא, מען מאכט די שהחיינו נאך קידוש, אבער נישט קידוש איז מחייב די שהחיינו, שהחיינו איז מחייב פון עשיית הסוכה נאך די בבלי, איז דאס אזא סארט כלל ווי מען ווארט ביז מען מאכט עס, האלט דער רמב ם אז דאס איז א ברכת הודאה, און ביי ברכת הודאה מען דארף דאנקען די אייבישטער אז דא פאר די ניסים ונפלאות שנעשה, מען נאר דערמאנען דרך אגב, מיר זענען ביי חסידישע אידען אז שטייט להדיא והחנוכה לשנה אחרת קוים ועשו ימים טובים והלל והודאה. והודאה. פרעגט זיך די שאלה וואס איז געווען לשנה אחרת, פארוואס דווקא לשנה אחרת, איז דא כמה טעמים אויף דאס, אבער די פראסט און פשוט פשט לשנה אחרת האבן זיי געדארפט ווארטן א גאנץ יאר צו זען אויב דאס איז אנדערש ווי די ניסים ונפלאות וואס מיר האבן דא מגילת תענית, ס'איז געווען ניסים ונפלאות, מען האט עס געמאכט א יום טוב לשנה אחת, אבער ס'איז נישט פארבינדען געווארן מיט נצחיות, האבן זיי געווארט איין יאר צו זען אויב ס'איז צוריק געקומען די אורות פון חנוכה, אז נאך איין יאר איז עס טאקע צוריק געקומען, אז לפיכך קם ועשאן ימים טובים והלל והודאה, די זענען נישט נארמאלע טעג, דאס איז נישט געווענליכע טעג, דאס איז נישט פראסטע וואכעדיגע טעג, דאס איז ימים מיוחדים, דאס איז אן אטמאספער פון די זעלבע ניסים וואס איז נעשה בזמן די חשמונאים, אז ממילא האלט דער רמב ם אז די גאנצע יסוד פון די ברכה שעשו ניסים לאבותינו, דאס איז ברכת שבח והודאה, איי פרסומי ניסא, דאס ליגט שוין אין הדלקת נר חנוכה, וואס איז די גאנצע מצוה? די גאנצע מצוה איז להדליק נר חנוכה, פארשטייט זיך אז שעשו ניסים איז א באזונדערע מצוה, און לכאורה דאס שטייט אין די מחלוקת הראשונים וואס די טור ברענגט, די טור ברענגט דא א משונה'דיגע. מחלוקת הראשונים, די סמג זאגט דאילו אחד אין תרע"ו דאילו אחד נשוי והולך בדרך אין צריך לברך על הראיה כיוון שאשתו מדלקת עליו, און די ב"ח האלט דמה שמדליקין עליו בביתו אינו בא אלא לפטור אותו מחיוב המוטל על ממונו להדליק נרות לפרסם הנס ברבים אבל הודאה על הנס וברכת שהחיינו הוא חיוב על גופו ומזה לא נפטר כשמדליקין עליו, איז דאס די זעלבע מחלוקת רמב ם און ראב"ד, די ב"ח באמת האלט אז דאס איז צוויי חיובים נפרדים, אז א מענטש גייט לדרך, יא, איז עוסק במצוה, איז ער פטור פון, ער קען שוין נישט צינדען, אז די ווייב צינדט, מען מאכט עס פרייליך אין שטוב, אלע זינגען און מען צינדט, אהא הא. ער קען זיך נישט משתתף זיין, איז ער פטור, פארוואס איז ער פטור? ווייל ער האלט ווי די רשב"א, די סמ"ג, לא מצינו ולא שמענו, אז איינער טוט די גאנצע מצוה, אדער די גאנצע מצוה איז געטאן פאר אים ביי אנדערע, אבער סוף כל סוף ער איז מקיים די מצוה, אז איינער איז מקיים די מצוה מאכט ער נאכאמאל א ברכה, די זעלבע ברכה, אתמהה. אבער די ב"ח זאגט דאס דאס די גאנצע טענה וואלט נאר געווען אויב שעשו ניסים לאבותינו וואלט געווען א ברכת המצוה, אבער קיין ברכת המצוה איז דאס נישט, דאס איז א ברכת הודאה, נאר מען האט עס מסדר געווען אזוי ווי רב אחא אין די גמרא אין סוכה בשעת הדלקה מען זאל ניט פארגעסען אז ממילא דאס נישט די מעשה הדלקה די סיבה מחייבת נאר די עצם היום ווי די הייליגע מאירי זאגט תוקפו של יום דאס איז די מחייב. למעשה דארף מען פרעגען א קשיא, און דער קשיא איז א קשיא וואס תוס' בעצם פרעגט, פארוואס זשע האבן געמאכט מצוות נר חנוכה דווקא ביי חנוכה, ולא תקנו על סוכה ולולב, דאס שטייט אין תוס' די ווערטער לא תקנו על סוכה ולולב, נישט צו פארשטיין, האט תוס' געענטפערט די ערשטע תירוץ, משום חביבות הנס. צווייטע תירוץ האט תוס' געזאגט, יש כמה בני אדם שאין להם בתים לקיים את המצוה, אז ממילא זיי קענען נישט מאכן די מצוה אריגינאל, אז מען מאכט דאס מיט א ברכת המצוה. דאס איז די צווייטע תירוץ. פרעגט תוס' פאר ער ברענגט א דריטע תירוץ, אז דער תירוץ איז שווער, לא תקשו ממזוזה, פארוואס? ווייל מזוזה, די זעלבע מענטשן וואס האבן נישט קיין בית לקיים נר חנוכה האבן נישט קיין בית לקיים מצוות מזוזה. תוס'. פרובירט אפצושלאגען די צווייטע תירוץ, אבני נזר זאגט א תירוץ אויף די צווייטע ליישב, אבער אז ביידע תירוצים זענען מבהיל הרעיון. איך מיין דאס איז די ערשטע תירוץ האבן מיר נישט קיין, מען פארשטייט נישט די עברי. חביבות הנס, פרעגט די נציב, הגה עצמך, מיר זענען דא פיינע חסידישע אידען, און ס'איז געשען אזאלכע וואוילע גרויסע ניסים ונפלאות צו כלל ישראל, מיר האבן דאס נישט ליב, דווקא מיר האבן נישט ליב ענני הכבוד, סוכות איז א זכר לענני כבוד, ווער האט דאס נישט ליב? מען מאכט סוכות, מען ברענגט דארטן בילדער פון ר' אלישיב און ר' שלמה זלמן, ר' משה פיינשטיין און די אושפיזין, און אלע פארען זיך, אלע האבן דאס אזוי שטארק ליב. גוט, די פרייע האבן מער ליב חנוכה, גוט, אבער ביי אונז איז דאס, מיר זענען מענטשן וואס האבן אפליות, דיסקרימינעישאן, מיר האבן ליב אלע מצוות, דער רמב ם זאגט מצוות נר חנוכה, יא, דאס איז א מצוה חביבה עד מאוד, מ'וועט באלד זען וואס דער אור שמח האט צו זאגען, לפיכך דארף מען זיין זייער זהיר בדאס, אז די תירוץ איז על פי מרן רבי חיים שמואלעוויץ זכר צדיק וקדוש לברכה, אלע מצוות זענען חביב צו כלל ישראל, חס ושלום, תכלית של עבודת השם אלקיך בשמחה ובטוב לבב, אלץ דארף איז וואויל צו אונז, מיר האבן א שמחה אין דאס, וואס מיינט דא תוספות? אז דער מצוה פון נר חנוכה דאס איז חביבות הנס, דער נס איז א פראסט און פשוטע באווייז פון די חביבות וואס הקדוש ברוך הוא האט צו אונז, זאגט די פני יהושע, און בית הלוי זאגט עס אויף דרך התורה, אבער זאגט די פני יהושע, ער האט א רשי מפורש, ער האט א רשי מפורש, אז עס שטייט אין די גמרא, די פני יהושע האט געהאט א שאלה, צו וואס בכלל האט מען קובע געווען מאי חנוכה, לאיזה נס קבעוה, ס'איז געווען א ניצחון, און ווייטער, ס'איז געווען נישט נאר א ניצחון, אבער ס'איז געווען אויכעט א נס פון די פך השמן. זייער גוט. צום סוף זאגט די גמרא, וואס איז געווען די סיבת הקביעות פון נר חנוכה? די נס פון פך השמן. אז די לשון פון פני יהושע איז, אין הקדוש ברוך הוא עביד ניסא למגן, אומזיסט ווער דארף דאס האבן? דאס איז טומאה הותרה בציבור. ס'איז געווען גענוג שמן טמא, וואס דארף מען האבן אזא נס? ס'איז געווען א נס שלא לצורך, מה שאין כן די ניצחון איז געווען א נס לצורך, ווי דער רמבן זאגט אין פרשת ויחי, וואלטן חס ושלום די חשמונאים מתגבר געווען, וואלט געווען אויס גאנץ כלל ישראל, א פלא גדול. אז פארוואס איז דאס געווען? זאגט דער הייליגער פני יהושע וכי לא אירע לצורך הלא כל ארבעים שנה שטייט אין די גמרא הקדוש ברוך הוא הלך ליורו אלא עדות הוא לישראל שהשכינה שורה ביניהם, פרעגט די גמרא ומהו העדות? דאס איז די נר מערבי שהיו מדליקין בו היו נותנים לו חצי לוג שמן כמו חברותיה וממנו היה מדליק ובו היה מסיים, ס'האט זיך געברענט פאר 24 שעה אנאנאנד, והיינו עדותו שהקדוש ברוך הוא שורה בישראל, דאס איז א נס שלא לצורך, צו וואס דארף מען האבן א נס שלא לצורך? תירוץ איז עס האט א געוואלדיגע צורך, דאס איז א צורך אז כלל ישראל זאל וויסן הקדוש ברוך הוא איז מיט אונז, ער האט אונז ליב, ער גייט אונז ארויסהעלפן, געוואלדיג, דאס הייבט אונז אויף, מער ווי דאס קען נישט זיין, אז וויכטיגקייט איז געווען וויכטיגער די נס פון די ניצחון, גרעסער איז געווען די נס פון פך השמן, ווייל דאס איז די דאס איז די נס, זאגט די פני יהושע, פון פך השמן זיבן מאל. יעדע נאכט איז דאס געווען הפלא ופלא, זאגט ר' חיים שמואלעוויץ זכר צדיק וקדוש לברכה, חביבות הנס, מצידינו האבן ליב אלץ, ס'איז געווען איין איד אין די מדבר וואס האט נישט ליב געהאט, ער האט נישט ליב געהאט ענני כבוד, ער האט נישט ליב געהאט די מן, בארה של מי וואלט ער, ווי אזוי וואלט ער עקזיסטירט? ס'איז ניט צו פארשטיין. און ר' חיים שמואלעוויץ זכר צדיק וקדוש לברכה האט עס געזאגט ביי זיך פרטי אין לעבן איז אזוי געווען, און ער זעהט עס אין תנך, יוסף, דער אייבערשטער האט געמאכט ער זאל גיין והלכות ישמעאלים און זיי האט ניחוח צרי און נאך איינער וואס שמעקט גוט, יא, זאגט רשי, ער האט נישט געוואלט אז אותו צדיק זאל דארפן ליידען. אז עימיצער גייט אין תפיסה, ס'גייט אים אן אז ער גייט אין א כסא מרופט ווי מען האט דא אין די פענסטער, און אזא שיינע בענקל דארטן ווי מען קען דארטן זיצן באקוועם, אדער ער גייט אויף א האלבע. ער האלט די דזשעיל, ער האלט די באנק, להודיע מתן שכרן של צדיקים, און מיר האבן דא ביי ביי יוכבד, ס'איז געווען א נס גדול אז זי האט צוריק באקומען משה, יא, און להודיע מתן שכרן של צדיקים לא רק שמחזירין לאבידתן נאר נותנין להם שכר, בתיה האט איר געצאלט גרויס געלט אנצוגעבן זיך מיט משה, פרעג איך דיר א שאלה, איך ווייס נישט ביי גויים אפילו אז א מאמע באקומט צוריק די קינד, זי דארף נעמען געלט פאר דאס, אכטונג געבן איבער אייגענע קינד, פאר די קליינע בעיבי, דאס איז להודיע להודיע שכרן של צדיקים, גליות האט געפאלן אויפן קאפ. געדארפט פאלן צוריק צו וועגס, ווייל מ'האט געגעבן אזוי א ווארף א שטיין, פרעגן דאס די חזל, וואס דארף די אייבערשטער מאכן אזא, ענטפערט חזל, להודיע מתן שכרן של צדיקים, א געוואלדיגע שכר, איך מיין דוד המלך וואלט געגאנגען כמה קילאמעטער אפצושניידן די קאפ, ניין? וואס האט ר' חיים שמואלעוויץ געזאגט, דער נס שלא לצורך, נישט געדארפט האבן די געלט, נישט געדארפט האבן, געדארפט האבן. ער האט געלערנט תורה ביי יעקב אבינו, ער איז געווען ברומו של עולם, ער גייט אים פארקויפן צו א קנעכט, ווער ווייסט וואס וועט זיין מיט דעם, אז ער קען נישט דורכמאכן דעם מעבר, די transition איז צו שווער, דאס גייט אים צוברעכן כחרס הנשבר אינגאנצן, ווי קען ער אויסהאלטן? מען גיט אים א קניפ דא, און דא דער אייבערשטער גיט אים א קניפ, און ער גיט אים בשמים, ער האט דאס נישט געדארפט האבן, אבער דאס האט געהאט. קען ער אויסהאלטן, מיט וואס קען ער אויסהאלטן, ווייל דער אייבערשטער איז מיט אים, והכל יבוא לשלום, יוכבד מאכט דורך, עס איז איינע פון די מנהיגות, מאכט דורך א שווערע צייט, אייבערשטער געמאכט א נס מיט איר, זי האט נישט געדארפט האבן די געלט, אבער ס'באווייזט אז דער אייבערשטער איז מיט איר. און ביי דוד המלך, מיר זענען חסידים, און מיר ווייסן וואס איז די ערשטע מצוה וואס א איידעם האט vis-à-vis די שווער, יד העדים תהיה בראשון, יד העדים תהיה בראשונה להמיתו. דאס שטייט אין די תורה, יד העדים תהיה בו להמיתו בראשונה, די ערשטע, און דא געווען פונקט קאפויער, די שווער גייט אים הרג'נען, אנטקעגן די תורה, ער איז געווען די גרעסטע מענטש אין כלל ישראל, ווי מען זאגט א hero, און איצטער גייט מען אוועק הרג'נען, א שרעק, ער קען נישט אויסהאלטען. אוממעגליך, קיינער האט נישט די כוחות הנפש אויסצוהאלטן אזא מעבר מרמי איגרא עד בירא עמיקתא, דארף דער אייבערשטער געבן א אות ומופת, עפעס וואס איז ניט יא, וואס מען דארף נישט, און דאס באווייזט אז מען קען אויסהאלטן, דאס איז די צורך פון נס שלא לצורך. זאגט דער הייליגער פני יהושע, ער צייכנט צו, ער דערמאנט, דאס זאגט רשי, הטבת ה' נרות קודמת להטבת שני נרות, אלמא דלא קבע. ווי קען די גמרא זאגן אז נותנין לה כמידת חברותיה וממנה היו מדליקין וממנה היו מסיימין בנר מערבי, ס'איז נישט ריכטיג, ס'שטייט בבוקר קבע ה' נרות קודם שתי נרות, וואס זאגט ער די נס איז נישט געווען די גאנצע צייט, ווען איז געווען די נס? כל זמן שהיו ישראל חביבים למקום, ער האט אונז ליב געהאט, איז געווען א נס, אבער עס איז געווען צייטען ער האט אונז נישט ליב געהאט, איז נישט געווען די נס, להדיא אין רשי, אזוי שטייט אין רשי, ער פארענטפערט די שאלה, א זייער שווערע שאלה, על כל פנים דאס איז מער ווייניגער די ערשטע תירוץ, די צווייטע תירוץ דארף מען פארענטפערן מיט א לומדיש, איך האב באקומען רשות צו זאגן א שטיקל לומדיש דא. תוס' פרעגט א קשיא, מען האט דאך געמאכט א special ברכת הרואה, ווייל ס'איז דא כמה בני אדם שאין להם בתים יא לקיים את המצוה, דאס איז די לשון פון תוספות, אבער די זעלבע מענטשן האבן נישט א וועג מקיים זיין מצוות מזוזה, איז וואס איז די אונטערשייד? מוז מען האלטן אז ס'איז חלוק די דין בית פון חנוכה ביז די דין בית פון מזוזה, אימיצער קען דאס זאגן מסביר זיין? ביי מזוזה שטייט אין די גמרא חובת הדור אז איינער האט נישט קיין בית, ער וויל נישט וואוינען אין א שטוב, קען עס נישט נייטען, נאר אין בתי נייטען, אין בתי נייטען קען יעדער איינעם נייטען, אפילו פאר די בחירות מ'האט גענייט מענטשען רחמנא לצלן, דארפסט זיך פארשטעלן ס'איז נישט א פלאץ צו וואוינען אין בתי נייטען, אז מ'קען נישט נייטען א מענטש צו קויפען א דירה אדער צו דינגען א דירה, יא, מען קען נישט אזוי מאכן א מזוזה, ס'איז א מצוות רשות, מזוזה מצוות רשות. האט ער נישט קיין בית, איז ער נישט בתורת די מצוה, ער איז מופקע, אין בריסק זאגט מען מופקע, פקע, יא, ער האט נישט, מה שאין כן ביי נר חנוכה איז ער א גברא בעל חיובא, דאס וואס ער האט נישט קיין בית איז נאר א היכי תמצא ער קען נישט מקיים זיין די מצוה, אזוי שטייט אין תוספות, תוספות האט זייער מדייק געווען בלשונו ויש כמה בני אדם שאין להם בית לקיים את המצוה, די הוספה פון לקיים את המצוה איז משמע, ר' משה, אז דאס איז מער נישט א דין אין קיום המצוה, איז ער א אנוס בקיום המצוה, איינער וואס איז א אנוס בקיום המצוה איז נישט מפקיע, מען זאגט אין בריסק, יא, ס'איז נישט מפקיע די גברא בעל חיובא. ס'איז נישט בית ביי מזוזה, מי שאין לו בית האט ער קיין חיוב נישט פון מזוזה, ס'איז א מצוות רשות בעלמא, ווילסטו קויפן א בית, דאן וועסטו נתחדש ווערן מיט א חיוב מצוות מזוזה מיט א מעקה, מה שאין כן ביי חנוכה, הוה אמינא מ'זאל גיין אין גאס און האלטען א ליכט לפרסם את הנס, קא משמע לן, חזל האבן מקיים האבן מקיים געווען, האבן מתקן געווען פאר די קיום המצוה, די צורת קיום המצוה זאל זיין מיט א בית, אבער מי שאין לו בית, ער האט נישט קיין שטוב, יא, איז ער נאך חייב, ער איז נאך חייב פאר נר חנוכה און ער האט נישט א וועג ער זאל דאס קענען מקיים זיין. איצט וועט מען פרעגען א שאלה, דאס איז ריכטיג דער געדאנק להלכה? ס'איז דא א סתירה, מי שלא חוגג ביום טוב ראשון, יא, געווען א חיגר, אז לפי רבי יוחנן אז גאנצע יום טוב ביי שלמי חגיגה איז ער פטור אף על פי שנתפשט. יא, אזוי שטייט. פרעגט זיך, יא, וואס איז די סתירה? אז די קובץ געפרעגט א באמבע סתירה. די מגן אברהם אין ל"ט ברענגט א שאלה, ס'איז געווען איינער וואס פארלוירן רחמנא ליצלן זיין לינקע האנט, ער איז א גדעון, וויל ער שרייבען פאר פרנסה פרשיות פון תפילין, אויף וואס ווענדט זיך דאס? כל מי שיש לו בקשירה יש לו בכתיבה, איז ער א בעל כתיבה, איז ער א בעל קשירה אדער ניט? ער קען נישט, ווייל אלעמאל דארף זיין אויף די לינקע האנט, ער קען נישט מאכן מיט די לינקע האנט, ער האט נישט. זאגט דער מגן אברהם, מען רופט אים, ער נישט פקע, כל מי שישנו בקשירה ישנו בכתיבה. ווי ווייסט עס דער מגן אברהם? ס'איז ל"ט, ער ברענגט א ראיה פון תוספות אין יבמות, תוספות זאגט, א חרש והחרשת, טויבע מענטשן וואס קענען נישט רעדן, זיי האבן שכל, אילם ואילמת, זענען ראוי פאר יבום. איי פרעגט תוספות, מיר האבן א כלל כל שאינו עולה לחליצה אינו עולה ליבום, זאגט תוספות פומייהו הוא דכאיב להו, אבל בני חליצה נינהו, זיי יא בני חליצה נאר זיי קענען נישט רעדן, קען נישט זיין קיין מקרא, אבער אוודאי געוויס בגברא זענען זיי ביידע ראוי לקיים מצוות חליצה. דאס זאגט תוס', זאגט די מגן אברהם די זעלבע זאך ביי א גדעון, ער האט נישט קיין היכי תמצא פון מקיים זיין, אבער נישט דאס וואס ער קען נישט מקיים זיין מחמת המציאות, אין מציאות האט ער נישט קיין יד, אין מציאות קענען זיי נישט רעדן, דאס הייסט זיי זענען נישט בני חליצה, בני חליצה זענען זיי יא, יא וכל העולה לחליצה עולה ליבום, זיי קענען דאס נישט מאכן, מאכט מען יבום. א זייער פשוטע זאך, ס'שטייט, רבי עקיבא איגר געפרעגט, איך בין נישט זיכער אז רבי עקיבא איגר ווייל ס'איז נישט משמע ווי אים, אבער א מלך איז אינו עולה ליבום ואינו עולה לחליצה, פארוואזשע? ער קען נישט חולץ זיין, פארוואזשע קען ער נישט חולץ זיין? ווייל שום תשים עליך מלך, יעדער איינער איז חייב בכבודו, ער אליין איז חייב בכבודו, ער קען נישט מוחל זיין. אז ווי מאכט מען א חליצה? מען נעמט א באלאטע, די עדה החרדית אין ירושלים, מען האלט דאס אויף אנטקעגן די פנים, און זי גיבט א שפיי אריין אין דאס, און ס'קען זיך שפריצען יא אויף די אויף די מענטש'ס פנים, איז פאר א מלך דאס איז נישט א שיינע זאך, אז ממילא כל שאינו עולה ליבום אינו עולה לחליצה, יא כל שאינו עולה לחליצה אינו עולה ליבום, ער קען נישט עולה זיין ל ער קען נישט עולה זיין לחליצה, פרעגט רבי פרעגט רבי עקיבא איגר משניות מאי שנא פון חרש וחרשת, פארוואס נישט? זיי זאגן בני חליצה נינהו אלא פומייהו הוא דכאיב להו, ס'טוט וויי די יא דאס מויל ער קען נישט רעדן, תירוץ איז פשוט, ס'ווענדט זיך וואס פאר א אונס איז דאס, אונס מחמת הדין אדער אונס מחמת המציאות. אויב ער האט נישט קיין לינקע האנט, אדער זיי זענען זיי קענען נישט רעדן, בני חליצה זיי זענען בתורה, זיי זענען טאקע מחויב, גברא בעל חיובא, יעדער איינער, נאר וואס זיי קענען נישט באווייזן, האט נישט היכי תמצא דאס צו באווייזן, מה שאין כן ביי א מלך, א מלך קען אויך נישט מוחל זיין על כבודו, וממילא איז דאס על דין תורה, אונס על פי דין תורה, פשיטא דאס איז מפקיע די גברא בעל חיובא, ס'איז נישט א היכי תמצא מציאות, אבער די תורה האט אים נישט געלאזט פונקט ווי די הייליגע נקודת הכסף האט פארענטפערט די טז מיט די סמ מיט אלע דיע מענטשען אז ס'שטייט אין מחבר רחמנא לצלן איינער זאל אונן בשבת טאר נישט מאכן הבדלה און ער טאר נישט דאווענען, און מארגן אינדערפרי נאך די כפרה האט ער נישט קיין דין תשלומים, אז די טז פרעגט כל מיני שאלות, פרעגט ער ווייס נישט וואס ער וויל, די מחבר האט דאך אליין זיך פארענטפערט אז איינער פארגעסט צו דאווענען אדער ס'איז געווען צו שפעט אונס ביום האחרון, זאגן די זאגן אלע ראשונים ער האט א דין תשלום ווייל אז אונס מחמת המציאות. ער האט נישט אויסגעחשבונט די צייט, ער איז קראנק, ווי ס'זאל נישט זיין, ער האט פארגעסען אז ער האט א דין פון דאווענען, יא, מה שאין כן דא אונן על פי דין טאר נישט טון קיין מצוות עשה, עוסק בצרכי ציבור דארף נישט דאווענען, און ער קען נישט מאכען תשלומים ווייל על פי דין ווערט ער פטור, דאס טענה'ט די גרויסע דגל מרבבה אויפן ארט און ער באזידעלט די טז, דאס מיינט דער מחבר צו זאגען אז דאס וועט זיין די הבדל. די צווייטע תירוץ פון תוס' איז זייער זייער גוט פארענטפערט בנוגע צו מצוות, אזוי לכאורה אז שטייט דא צוויי זאכן, שטייט דא אז ברכת הרואה איז געזאגט געווארן פאר מענטשן וואס זענען נאך גברא בעל חיובא, נאר זיי האבן נישט קיין היכי תמצא לעת עתה דאס מקיים זיין די גאנצע מצוה. למעשה שטייט דאס להדיא אין רן, די רן זאגט ביי חת, איך האב דא די ווערטער, על כל פנים איך זעה דאס נישט, די רן זאגט אז ביי אכסנאי דארף מען משתתף זיין בפחותה, און מען דארף אויך קוקן אויף די נר, אזוי האלט ער צו יוצא זיין ברכת הודאה. וואס איז די חידוש פון משתתף בפחותה? זאגט ער דלא תימא תהוי ליה כמזוזה, מי שאין לו מזוזה, יא, אז אינו חייב כי הוא זה, אינו חייב כלום. ער איז בכלל פקע. וואס איז נתחדש געווארן אין די תקנה פון אכסנאי אז ער איז יא חייב נאר האט נישט זיין בית, ער דארף האבן א בית אין דיני ממונות איז נישט זיין בית, אז חזל האבן געזאגט וויבאלד ס'איז דא פאלט א צורת הבית און ער איז חייב דארף ער שטעלן נר חנוכה, אז דער תירוץ שטייט להדיא אין אכסנאי איז א ספעישל דין ווייל ער איז געבליבן א גברא בעל חיובא דארף מען פארזארגן א מענטש וואס גברא בעל חיובא אז מען טוט אנדערע זאכן. דער יסוד וואס מען האט ארומגערעדט א מינוט פריער בדעת הרמב ם מיט פארן וואס האט ברכת הודאה און כ'האב געזען ס'איז געווען אפאר מענטשן וואס האבן געווינדערט הופ-הופ-הופ ווי קען זיין אזא זאך מיר זענען נישט געוואוינט צו דאס אלע מאכן די ברכה אזוי ווי לעשייתן אבער זאלסט וויסן אין פרשת וישלח שטייט עס להדיא אין שאילתות. שאילתות זאגט מחייבין בית ישראל להודויי ולשבחויי קמי שמיא בעידן דמתרחיש להו ניסא דכתיב הללו את ה' כל גוים יא און ווייטער זאגט ער די העמק דבר זאגט די ערשטע יאר ווייל דאס מדאורייתא אבער יעדער טאג פון שפעטערדיגע יארען שאירע בו הנס איז נאר מדרבנן. וחד מטו לדוכתיה דאתרחיש להו ניסא, כגון מעבורת הים מעבורת הירדן, מי שראה מקום שנעשו בו נס מעבורת הירדן ארץ ישראל מעבורת הים, יא אז עס שטייט להדיא דארף מען זאגען א ברכה, כגון דוכתיה דאתרחיש להו ניסא כגון מעבורת הים, יא דארף מען מאכען א ברכה, וכד יומא דאתרחיש להו ניסא לישראל, כגון חנוכה ופורים, מחייב בברוכי שעשו ניסים לאבותינו, בחנוכה על השרגא, ובפורים על מקרא מגילה, זאגט דער הייליגער נציב וואס מיינט ער חנוכה על השרגא, אז די עצם מעשה הדלקת נרות איז ניט מחייב אין צוויי ברכות, דאס איז נאר א סדר, מ'האט עס מסדר געווען, מ'האט עס קובע געווען על השרגא, אבער נישט די הדלקת השרגא איז די מחייב, און ממילא קומט אויס אז אפילו ס'זאל נישט זיין קיין מצוה, הדלקת נרות אז ער מאכט עס אויף תוקפו של יום א טאג פון געוואלטיגע ניסים. ס'ווערט אביסל שפעט אז מ'האט געוואלט ארומרעדן די זאכן אביסל לענגער אבער ס'קען זיין אז ס'וואלט אונז נישט אזוי געווען לטובה אבער נאר זאגן איין זאך אז אויב מ'וועט אונז פרעגן אז ווי שטייט אז חנוכה איז א מצוות גברא? דאס שטייט אין רמב ם אין הלכות ברכות, יש מצוות עשה שאדם חייב להשתדל לרוץ עד שיעשה כגון תפילין וסוכה, ואלו נקראים חובה, ויש מצוות שדומה לרשות כגון מזוזה ומעקה, דאס איז מדאורייתא. ווייטער זאגט ער מצוות שהן מדבריהם, בין מצוות שהיא חובה מדבריהם, כגון מקרא מגילה והדלקת נר שבת והדלקת נר חנוכה, מצוות שאינה חובה כגון עירוב ונטילת ידיים, זאגט דער רמב ם אז מצוות נר חנוכה איז א חובת גברא אזוי ווי הדלקת נר שבת און אזוי ווי חובת מגילה. איי ס'איז דא א סתירה אין רמב ם ער זאגט שכל בית ובית ידליק הנר, תירוץ איז ס'איז נישט קיין סתירה, תחילת דינו איז א חובת גברא, נאר וואס איז די חיוב פון די חובת גברא אז אין זיין שטוב זאל ווערן געשטעלט נרות חנוכה, ס'מאכט נישט אויס ווער שטעלט עס. דאס איז א טעות וואס אסאך האבן געמאכט ביז די בריסקער רב האט געקומען, הגם בריסקער רב האט אויך געזאגט א זאך וואס איז נישט אנגענומען, אבער די בריסקער רב האט געזאגט אז ס'איז דא כמה קשיות וואס מען דארף פארענטפערן, כ'ווייס אז ס'איז דא די צייט אבער מ'וועט עס מאכן זייער זייער גיך, ס'איז געווען א שאלה וואס די פרי מגדים האט דאך געפרעגט. מאכן דאס זייער קורץ, אז ס'שטייט אישה מדלקת נר חנוכה שאף היא חייבת באותו הנס, אז ס'איז דא א שיטת הבה"ג וואס זאגט א אישה קען נישט מוציא זיין א מענטש פון קריאת מגילה אף על פי אז ס'איז געווען באותו הנס ווייל איר חיוב איז מער נישט שמיעה און זיין חיוב איז קריאה, און אין הלכות אדם מוציא את חברו דארף זיין א פולע חיוב, און וויבאלד ס'איז נישט א פולע חיוב איז נישט גוט. קען זי נישט מוציא זיין. איי נר חנוכה, זי קען יא מוציא זיין. א פלא גדול פארוואס איז דאס, פארוואס קען ער מוציא זיין א נר חנוכה? און ווייטער איז דא נאך א שאלה, אז דאס איז א סתירה וואס דער הייליגער משנה ברורה האט געפרעגט, א פלא אויף די משנה ברורה, חס ושלום מען גייט עס פארענטפערן, נאר זאגן וואס קוקט אויס, האט די משנה ברורה געזאגט אז עס שטייט א סתירה אין מחבר, און דער משנה ברורה האט דאס געפרעגט, איינמאל זאגט ער אין הלכות נרות חנוכה זאגט דער מחבר א קטן שהגיע לחינוך קען יא צינדען, און א קטן שהגיע לחינוך קען נישט מוציא זיין פאר מגילה, וואס איז די הבדל? פרעגט דאס דער הייליגער ביאור הלכה, ביידע זענען געזאגט געווארען ביי די ביי די מחבר, האט די מרן הגרי"ז געזאגט א גרויסע יסוד, מען דארף זאגן דער יסוד איז ממש א געוואלדיגע גרויסע יסוד, מען נאר האבן די עברי אויב איך האב דא די עברי, זאגט דער בריסקער רב בהאי לישנא, דנר חנוכה הוי חובת גברא, נראה פשוט דאדם יכול להדליק נר חנוכה בעד חברו, עמיצער קען מדליק זיין נר חנוכה בעד חברו, בלא מינוי שליחות, יא, דאס איז די דעת האיטו, הובא בשולחן ערוך, והלא לאו בעל שליחות הוא, נישט קיין בעל שליחות, אז קען נישט זיין נר חנוכה גייט צו מיט שליחות, אלא על כרחך לא בעינן לדין שליחות בהדלקת נר חנוכה, והא ודאי פשיטא דאין שום נפקא מינה כלל אם הוא בעצמו עושה מעשה הדלקה או אחר מדליק עבורו דגם עיקר נר חנוכה אי דאיש ביתו דאיש ביתו יכול להדליק משהוא אף שאינו מבני הבית רק שיהיה בעל חיובא דלאו במעשה הדלקה תליא מילתא רק בנרות, און וויבאלד ער איז יא א בעל חיובא א קטן שהגיע לחינוך דארף ער טאקע קענען אויך מדליק זיין און מוציא זיין די גאנצע בית, אבער ס'איז נישט מדין שליחות און נישט מדין שומע כעונה, מה שאין כן בנוגע צו מגילה איז דאס א דין פון אחד מוציא את חברו, איז דא דינים מסוימים אין אחד מוציא את חברו, ס'איז מצוה תלויה בקריאה, אז אויב איז נישט א קטן, איז א קטן שלא הגיע לחינוך בכלל קען ער נישט, אבער חס ושלום לומר לפי מרן הגרי"ז אז די בריסקער רב בכל זאת, יא הגם מ'האט אים געכאפט אין פרשת ויצא. אמאל געזאגט, ער געהאט כמה מענטשן ביי די טיש, גרויסע ראשי ישיבות, ער געלערנט אין, ער אליין האט געלערנט אין וואלאזשין, מילא האט געוואלט הערן טייטש ווערטער, און איינע פון די זאכן וואס האט אים שטארק געארט, אז יעקב אבינו רעדט צו די אייבישטער, יא, און ער זאגט, אויב דו גיבסט מיר א לחם לאכול או בגד ללבוש, האט דער בריסקער רב געפרעגט, וואס טוט מען מיט ברויט? מ'עסט דאס. וואס טוט מען מיט א בגד? מען טוט עס אן. וואס פאר א שפת יתר איז דאס געווען? אז איין ראש ישיבה האט געענטפערט, נישט מקבל געווען, צווייטע ראש ישיבה האט געענטפערט, נישט מקבל געווען, חיימ'קע, דער רב איז חיים געווען 12 מיט א האלב יאר אלט, האט געזאגט, טאטע ווי קומט עס אייך צו פרעגן אזא שאלה, איך פארשטיי אייך נישט, אלע האבן געקוקט, פשוט, יעקב האט געבעטן. נאר מען קען דאס נישט עסן, איי בגד ללבוש, אוי ער האט געבעטן לאפוקי א בריסקע ברויט, דער זיידע זאגט ד' אצבעות על ד' אצבעות האט א חלות דין בגד פאר טומאת בגדים, אז ער בעט שוין האט ער געבעטן זאל זיין טאקע ללבוש. חיים געווען 12 יאר אלט, אז מרן הגרי"צ האט מחייב האט אונז געזאגט רק שיהיה בעל חיובא דלאו במעשה הדלקה תליא מילתא רק בנרות, אפילו ס'א חיוב גברא יוצא מהבריסקער רב, אבער וואס איז די חיוב גברא? נישט קיין מעשה הדלקה, נאר ער זאל זען אז אין זיין שטוב איז דא א חלות שם חיוב של הדלקת נרות וואס נאר א בעל חיוב קען דאס טון. און ס'איז דא נאך וואס מ'קען ארום רעדן, אבער מ'וועט דאס אפלאזן דערוויילע. ס'איז נאך אפאר זאכן מ'קען ארום. אין תשל"א איז געווען א זייער אינטערעסאנטע זאך אין פאנעוויטש, ס'איז געווען די תור פון ר' שמואל ראזאווסקי צו רעדן, און דאס איז אלעמאל, ר' שמואל ראזאווסקי האט קיינמאל נישט געזאגט א ווארט וואס ער האט נישט געהאלטן דערביי, אז ר' שמואל ראזאווסקי האט געזאגט, און אויב מ'איז א שמואל ראזאווסקי איז מען א ר' שמואל ראזאווסקי אין גמרא אדער אין א פיוט, ס'איז די זעלבע זאך, בני בינה ימי שמונה קבעו שירה ורננים, פרעגט ר' שמואל ראזאווסקי פארוואס שטייט נישט בני חכמה? האט ר' שמואל ראזאווסקי געזאגט ניין, הבדל פון חכמה ביז בינה איז א חכם פארשטייט די עצם זאך, א בינה איז די פשט איז מבין דבר מתוך דבר, די חשמונאים האבן געדארפט שלאגן זיך זייער שטארק אין רוחניות, וואלטן זיי נאכגעגעבן צו די יוונים נישט ווי ביי פורים וואלט אלץ געווען אין ארדנונג. וואס האבן געהאלטן די יוונים דאס הייסט חכמת יוונית, אז א מענטש וואס איז נישט שיין האט ער נישט קיין ערך, א זאך וואס די שכל פארשטייט נישט איז גארנישט ווערט, וואס איז מען פארשטייט נישט וועגן שארית הנפש עקזיסטירט עס נישט, איינער וואס איז שיין און שטארק זיי האבן אריינגעברענגט ספארט אין ארץ ישראל, און למעשה די יוונים האבן געווינען, היינט וויפיל מענטשן זענען פאר'כישופ'ט אויף ספארט, עימיצער האט מיר געזאגט, איך בין נישט זיכער עס איז ריכטיג, ס'איז געווען א בחור אין חברון ווען ס'איז געווען די די מבצע פון די גביע עולמי, יא, איז געווען, האבן זיי געזאגט ס'איז געווען, כ'ווייס נישט וויפיל ס'איז דא, אכט ביליאן מענטשן אין די וועלט, דריי ביליאן גוים for sure האבן דאס געקוקט, גרויסע מענטשן, דאקטוירים, און אויב די באלעבאס איז אריינגעקומען און געזאגט דאס קינד האט געפאלן, כ'האב געזאגט לאז מיר געמאכט, איך קוק אריין איצטער אויף די טעלעוויזיע ווער געווינט דא, אזוי פאר'כישופ'ט, א קינד פאלט, ער קען זיך צוברעכן די, ניין, אז דוכט זיך מיר אז איך האב טאקע געווינען, דאס איז געווען חכמת יוון, איז געווען א שווערע מלחמה אנטקעגן חכמת יוונית. שרעקליך! איז לכאורה אויסער דער דיוק פון ר' שמואל איז דא א וועלטס קשיא, וואס דאנקען מיר אין הודאה? ס'איז טאקע א שווערע שאלה, נאכדעם וואס מ'האט געזאגט כן מסרתי גיבורים ביד חלשים וכו', יא. גיבורים ביד חלשים עמי הארצים טמאים ביד טהורים רשעים ביד צדיקים, הייבט מען אן מיט א סיפור מעשה, מען ענדיגט שוין מיט הודאה, וואס איז געווען די סיפור מעשה? ואחר כך באו בניך לדביר ביתך ופינו את היכלך, זיי האבן אויסגערוימט, געמאכט spongy אין די היכל, וטיהרו את מקדשך והדליקו נרות בחצרות קדשך, וקבעו שמו אלה חנוכה בהוד ועשית עמהם נס ופלא ונודע לשמך, דאס איז הודאה? דאס איז א נארמאלע סיפור מעשה. וועמען אינטערעסירט דאס? מען דאנקט די אייבערשטער פאר די ניסים ונפלאות וואס ער האט געמאכט, דאס איז א המשך פון די הודאה. ופינו את היכלך וטיהרו את היכלך והדליקו נרות בחצרות קדשך, תירוץ א פשוטע תירוץ. וואס האט מרן רבי שמואל רוזובסקי געזאגט? ס'איז געווען אזא שטארקע אזא שטארקע השפעה אז אלע מענטשן כמעט האבן פארגעסן פון די ריכטיגע אלקי ישראל, פון די ערכים פון ישראל סבא האבן זיי פארגעסן, און מיר ווייסן כיום הזה וואס איז די יסוד פון א איד, האט דער רמב"ן געזאגט סוף פרשת בא, ריכטיג ר' משה? מי שאינו מאמין שכל מקרינו וענינינו אינו אלא ניסים נסתרים מיוחד אונזערע הנהגה אז אין לו חלק בתורת משה אלא כל התכלית של ניסים גלויים להורות על הניסים נסתרים. א מענטש מיט זיין שגרת החיים, זיין נארמאל העביט, פארגעסט פון צייט די דער יסוד אז פון צייטן פון מזמן לזמן דארף מען האבן ניסים גלויים, אבל לא לכל שוטה מאכט די ניסים גלויים, אין מצרים האט געמאכט ס'איז געווען קריעת ים סוף, מתן תורה, אבער אמאל אויכעט מאכט מען די ניסים גלויים, אבער נישט דאס איז די תכלית די ניסים גלויים, די ניסים גלויים קומען לגלות ולהורות אז כל מקרינו וענינינו אינו אלא ניסים גלויים, האט מרן ר' שמואל ראזאווסקי געזאגט, אויב איך וואלט עס געווען בני בינה וואלט די בית יוסף קשיא געווען חי וקיים, וואלן געמאכט זיבן טעג. זיבן טעג האט דאס געברענט בדרך נס, איין טאג איז געווען א טבע. אבער נאכדעם וואס ס'איז געברענט זיבן טעג, האבן זיך זיך אליין געכאפט, ס'איז געווען אזא פינסטערניש, חושך על פני תהום, הכשירו עיניהם, מ'האט מכשיר געווען די אויגן, זיי האבן פארגעסן פון די יסודות פון כלל ישראל, רוב מענטשן, און מ'האט פארגעסן די יסוד פון די רמב"ן. אבער נישט די אנשי, אבער די אנשי כנסת הגדולה וואס זענען דארט געווען האבן זיך יא געכאפט, און ווי אזוי האבן זיך געכאפט? די תשובה איז, די ערשטע טאג איז אויך טבע, האט מרן ר' שמואל ראזאווסקי געזאגט דעריבער שטייט בני בינה. זיי האבן זיך געכאפט אז די ערשטע טאג איז אויך א נס, נישט טבע, אנטשולדיגט, דאס איז אויך, די טבע איז אויך א נס, און אויב דאס איז א נס גיי מאכן אז אלע אכט טעג גייען מזכיר זיין ניסים ונפלאות פון די אייבישטער, דאס איז געווען די בני בינה, זיי האבן דאס דערהערט, האבן זיי געמאכט נאך די זיבן טעג ווי עס איז געווען ניסים נפלאות, האבן זיי געמאכט די ערשטע טאג אויך אזוי, האט מרן געזאגט, און דאס איז ממש א אימיטעישאן, איך האלט נישט דערביי, ער געהאלט ביי די מדריגות ווען 300 חברה דארטן אין די חדר האוכל פון פאנאוויטש, און מען נישט געקענט הערן א פין דראפינג, האט ר' שמואל ראזאווסקי געשטאנען דארטן, האט ער געזאגט, און דאס איז געווען די ויכוח פון רבי חנינא בן דוסא מיט איר טאכטער, וואס ביסטו צובראכן, האט ער געזאגט די טאכטער, כ'האב מדליק געווען נרות שבת נישט מיט נר שמן, נאר מיט חומץ, נישט מיט שמן נאר מיט חומץ, ס'איז באלד אויסגען. האט ר' שמואל האט ער געזאגט ניין ניין ס'איז נישט אויסגען, וואס איז געווען איר טעות? האט ר' שמואל געזאגט זי געמיינט אז שמן ברענט, פארוואס זי ברענט שמן? ווייל ס'האט די אינגרידיענטס פון שמן צו ברענען, די תרכיבים, און זי האט מדליק געווען מיט די תרכיבים, אוי ואבוי ס'גייט באלד אויסגיין, האט מרן געזאגט ניין, איר טאטע האט געענטפערט מי שאמר. שמן ידליק אז הוא יאמר חומץ ידליק, מיין טייערע טאכטער ס'ווענדט זיך נישט אין די גוף החפצא, ס'ווענדט זיך אין די מי שאמר, און אז מיר זעען איצטער אז ס'ברענט די נרות חנוכה, דארף מען נישט טראכטן אז די שמן ברענט, נאר מ'דארף זען די מי שאמר, די מי שאמר ואמר שהשמן ידליק, און אז מ'זעט נישט די מי שאמר, איז דאס א גרויסע פעלער, דאס איז ניסים ונפלאות, ניסים נסתרים, און ער האט געזאגט געהערט פון די חפץ חיים ווען מ'איז אריין געקומען די דור המדבר איז אריין געקומען אין ארץ ישראל און מ'האט זיי געזאגט ס'זאל נישט זיין קיין מן פון הימל, ווי גייט מען עסן ברעט, מ'נעמט קערלעך און מ'ווארפט עס אריין דא אין זאמד אריין, אין ערד אריין, און מ'גיסט וואסער, יא, און ס'פלאנצט. האבן זיי געזאגט, אזא נס האב מיין לעבן נישט געזען! זיי זענען צוגעוואוינט צו נעמען וואס? ברויט פון הימל! איצט ווען מען זאגט זיי, ניין! איר טון א פעולה, און דער קערל ווערט פארפאלט, דארף פארפוילט ווערן אינגאנצן, און פון א זאך וואס איז פארפוילט וועט וואקסן ברויט. האבן זיי געזאגט, אזא נס האבן זיי קיינמאל נישט געזען, ווייל ניסים איז אויכעט רעלאטיוו צו ווי מען פארשטייט. דאס איז מרן ר' מרן ר' שמואל ראזאווסקי האט עס טאקע געזען, אז ממילא ווען מיר דערמאנען זיך וועגן חנוכה, וואס איז געווען די ויכוח ווייטער בימים בזמן הזה, דאס איז געווען די ויכוח. אויף די דעת, אויף די השגחה על פי תורה, אויף די ריכטיגע השגחה, דא האט ער געהאט אין ארץ, דא אין אמעריקע, דא אין אמעריקע געדענק איך אלס קליין קינד, ס'איז געווען דארט א בחור אין, ס'איז געווען דארט א בחור אין עמשי דעי, מתיבתא תפארת ירושלים, איז געווען א זייער גוטע בחור, זיין טאטע איז געווען א קאנסערוואטישע איד. ער האט געהאט א קאנסערוואטיווישע שיעור נישט ווייט, פלעגט אריינקומען אין די ישיבה באזוכען זיין זון און פלעגט זאגן, איר ווייסט נישט ווער ר' משה פיינשטיין איז? איר ווייסט וואס א קאפ ער האט? ער האט גערעדט אידיש, יא, איר ווייסט וואס פאר א קאפ ער האט? ר' משה פיינשטיין איז די צווייטע איינשטיין! און קוק וואס ער טוט מיט די קאפ! ער לייגט עס אריין אין א מקרר, אויב מען מאכט די ליכט זאל זיין על ידי גרמא אדער נישט על ידי גרמא, דאס לייגט איינשטיין אדער איינשטיין בזמנינו זיין קאפ אריין. האט ר' דוד פיינשטיין דאך געווען, האט ער אים געפרעגט, זאג מיר, וואלט געווען א שאלה פון א מיליאן דאלער, דאן א מיליאן דאלער איז געווען געלט, אז אויב אין צען סעקונדען, ס'געדויערט צען סעקונדעס ביז ס'איז מאיר, יא, און וועט וועט ער געבען א מיליאן, אז ס'איז נישט צען, גיב אייך א מיליאן, יא, פאר מיליאן דאלער, דאס איז שוין א שאלה וואס איז ראוי פאר ר' משה פיינשטיין צו פסק'נען, און ער זאגט דא ליגט די הינט באגראבט, קוק אויף זיך, דאס איז די ערך, ביי רינט ביי ר' משה די ערך וועגען א שמירת שבת מיט א הלכות שבת דא ליגט די הינט באגראבט די ריינקייט פון די השקפת התורה און דא געווען נאר איין מענטש דאס איז געווען יהודה המכבי ווי די ווי די מנחת חינוך האט געזאגט אויף עס א מורא'דיגע מנחת חינוך א מורא'דיגע מנחת חינוך זאגט די מנחת חינוך אז ער געווען א כהן משוח מלחמה. אזוי שטייט אין יוסיפוס און ער ברענגט עס, שפעטער זאגט די מנחת חינוך ס'איז אוממעגליך ווייל ס'איז נישט געווען קיין שמן המשחה אין בית שני, א כהן גדול איז געווארן א כהן גדול דורך ריבוי בגדים, אבער קיין ריבוי בגדים ארבעט נישט פאר א כהן משוח מלחמה, אז ווי אזוי רופט יוסיפוס יהודה המכבי אז ער זאל זיין א כהן משוח מלחמה, האט דער הייליגער בית ישראל אמאל געזאגט, א כהן משוח מלחמה דארף זיין דער גרעסטער מענטש אין די וועלט, ווייל דער ר"ן זאגט מען צאלט אים א משכורת אזוי ווי מען צאלט א כהן עובד במקדש, מורא'דיגע זאך, ער איז עובד במקדש, מען זעהט אים, ער איז במרכז, עס קען זיין ס'איז נישט זיין קיין מלחמה, און אויב ס'איז זיין א מלחמה, וואס זאגט דער סך הכל, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה, לא תעלצו, לא תיראו, לא ירך לבבכם, כי ה' אלוקיכם הולך עמכם להילחם לכם. וואס? צוויי פסוקים און דארפן געבן א משכורת? האט די בית ישראל געזאגט ס'קומט א גרויסע משכורת, קומט אים גרויסע וועידזשעס, ווייל ער דארף זיך ארבעטן אויף זיך 24 שעה מעת לעת, out of the focus, מענטשן זאלן דין זען, בסתר, ממש בסתר, ביז ער קריכט, ער גרייכט צו די מדריגה אז אין עוד מלבדו. איך האב געפרעגט סאלדאטען, אויב איר גייט איצטער אין די קרב, דא גייט א פייער, זענט איר מורא? יא! פארוואס? נאטירליך בין איך מורא פאר זיך, מיין ווייב און קינדער, ווילן זיי זאלן זיין אלמנים און יתומים. אז דא גייט אריין, און דער רמב"ן זאגט אז אין א מלחמה ביי כלל ישראל אין סומכים על הנס, ביי קיין זאך נישט אין סומכים על הנס, נאר ביי שבועות יא, אז ממילא א מענטש זאגט זאלסט נישט מורא האבן, אל תפחדו, אל ירך לבבכם, זאל נישט זיין afraid, איר ווייסט פארוואס, כי ה' אלקיכם הולך עמכם להושיעם, והוא יהיה אתכם, דער אייבערשטער וועט אייך ראטעווען. אז ביי אונז וועט עס מאכן וועט עס נישט אויסלעשן די פחד, און ס'איז פיר לאווין, אויב ער גייט ארויס מיט איינע פון די פיר הרגשות פסק'נט דער רמב"ם ער איז עובר אין עבירה, האט די בית ישראל געזאגט אז אויב די כהן מלך משיח וועט דאס זאגן נאכדעם וואס געארבעט אויף זיך אזויפיל יארן, 26 שעה אין יעדער מעת לעת, וועט עס זיין די גרעסטע אז אין עוד מלבדו, אלץ איז גארנישט אנטקעגן אים, בטל מבוטל, וועט עס זיין די גרעסטע און די בעסטע. דברים היוצאים מהלב נכנסים ללב, אז נאך ער ענדיגט קיינער נישט מורא האבן, קען זיין זיכער אז דער אייבערשטער וועט שלאגן און ער וועט מצליח זיין זייערע וועג, אזוי זאגט ער אז ממילא דאס איז נישט קיין טעם דאס איז א טעם לשבח, ווייל צו זיין א כהן גדול עובר במקדש, די טאטע האט דאס געטון, ווערט ער, אבער כהן משוח מלחמה גייט נישט בירושה, דאס דארף זיין א מענטש וואס קען טאקע צוקומען צו די גרויסע מדריגות, און יהודה המכבי צוקומען צו די גרויסע מדריגות אפילו בחושך אין די גרעסטע חשכות, און אלץ וואס ער האט געזאגט ללמד את העם דת והשקפה, איז דאס די יסוד פון גאנץ כלל ישראל, און ער האט דאס באוויזן, ס'געדויערט צייט, אזוי האט מען געזאגט פריער לשנה, ס'געדויערט, אז ממילא ווען מיר זאגן די אלע ניסים דארפן מיר וויסן אז דאס איז דאס מיינט נישט אסאך, מען דאנקט די אייבישטער, הא הא אתה ברחמי רב עמדת להם בעת ריבם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גמר מיד חלש, רבים מעטים, מורא'דיג. ולך עשיתי שם גדול וקדוש הזה, וואס איז געווען די שם גדול וקדוש הזה? די מיליטערישע מלחמה חס ושלום, ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה ופורקן, דאס איז געווען די מלחמה? עס איז געווען טויזענטער מלחמות נאכדעם, ניין, כיום הזה ואחר באו בניך לבית ביתך ופינו את אהליך, טומאה וטהרה האט נאך געמיינט עפעס צו זיי, דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס זיי זענען געגאנגען אנטקעגן, טומאה וטהרה, יא, וטיהרו את מקדשך והדליקו נרות בחשכי חצרך, ס'האט אלץ געמיינט עפעס פאר זיי, איז דאס די גרעסטע הודאה וואס מיר האבן צו די אייבערשטער אז רבי. די מענטשן אין די צייטן פון די חשמונאים, נאך אזא ביטערע קאנפליקט, נאך אזא ביטערע clash, נאך אזא ביטערע clash, נאך אזא ביטערע ביטערע קאנפליקט, החשיכו את עיניהם של בני ישראל, זענען געווען טונקל, אייבערשטער געהאלפן, ווי אזוי ווייסן מיר זענען ארויסגעקומען פון דאס און זענען געווען ממש די זעלבע ווי זענען געווען פריער נאך אפשר שטארקער, און וואס איז געווען זייערע הויפט ערכין די בית המקדש, און דאס איז די גוף ההודאה, און דאס האט מרן ר' שמואל ראזאווסקי געמיינט אז די מי שאמר, דאס איז איינע פון די גרעסטע יסודות מען זאל זען די מי שאמר אין יעדער זאך. גוט, ס'איז האלב נאך צוויי, כ'האב נישט גע, בדרך כלל איז אסאך לענגער. דער אייבערשטער יתברך ממקור הברכה ברוב עושר הצלחה אורה ושמחה צו יעדער איינער בעזר השם יתברך, יעדער איינער זאל זיין געבענטשט פון ויתן לך אלוקים מטל השמים שמני ארץ ודגן ותירוש, פיל חלקי גשמיות און פיל חלקי רוחניות. און לעצטע וואך האט מרן געווען פרשת מיט די מעשה מיט די דודאים, זאגען בקיצור, ר' חיים שמואלעוויץ האט געזאגט, א גאנץ לעבען האט ער נישט געזען ס'דא א סיפור חד פעמי, חד צדדי, אנטשולדיגט, יעדער סיפור האט צוויי צדדים, איינמאל געווען א סיפור די גאנצע היסטאריע פון די וועלט ווי ס'נישט געווען קיין צוויי צדדים, לאה זאגט המעט קחתך את אישי וגם לקחת את דודאי בני, האט רחל געקענט זאגען חוצפה, אזוי רעדסטו צו מיר, איר ווארפט אזאלכע ווערטער אין מיין פנים, הגם קחתך את אישי, איך האב אייך געגעבען א מאן, וואלט איך נישט משתתף געווען אין אלע די tricks פון לבן שטייט הקול קול הקול קול רחל, מורא'דיגע זאך, יא וואלסטו גארנישט געהאט, און די וועלט פרעגט א קשיא און קיינער איז נישט פארענטפערט, נאך אזויפיל יארן שטייט אין פסוק פאר לידת יוסף ויזכר אלוקים את רחל שמסרה את הסימנים, ס'איז געווען צענדליגע יאר צוריק, איצטער געדענקט ער די אייבערשטער, האט דער הייליגער רבי חיים שמואלעוויץ געזאגט אזוי, די אייבערשטער האט נאר געפאלגט רחל, משה רבינו איז גרעסער, מנעי עיניך מבכי, ועיני בדמעה, כי יש שכר לפעלתך נאם ה' ושבה בנים לגבולותם, נאר ביי רחל, וואס איז גרעסער, די עקידה אדער די שיינע sensitivity וואס זי האט באוויזן אין איר שוועסטער? די עקידה איז גרעסער, יצחק איז גרעסער, משה רבינו איז נישט דא וואס צו רעדן. אהרן, די אייבערשטער refused. ניין, איך וויל נישט הערן. רחל קומט מיט איין מאל, זיי האבן געהאט, משה רבינו האט געהאט 44 יאר אזויפיל אויפגעטון, ניין, ער וויל נישט הערן, רבונו של עולם. אויב מ'וועט סעיווען כלל ישראל וועט עס זיין צוליב א זייער שיינע דעליקאטישע מעשה פון רחל אמנו. זאגט מרן ר' חיים שמואלעוויץ ער האט געהאלטען דערביי זכר קדוש לברכה האט ער געזאגט ווייל דער אייבערשטער קוקט נישט אויף גדלות המעשה ער קוקט אויף שלימות המעשה און רחל האט געהאט די אלל טיים שלימות המעשה איר ווייסט פארוואס זי האט גארנישט געזאגט? ווייל זי האט גארנישט געהאט צו זאגען. אהא. זי האט אפילו נישט געווארט פאר א דאנק, א יישר כח, ווייל ס'איז געווען אזוי נאטירליך, זי האט גארנישט געשפירט אז לאה נעמט און זי גיט, האט זי נישט געווארט פאר גארנישט, א דענק יו, א דאנק. האט מרן געזאגט, איר ווילט וויסן ווען איז געווען, זאג אין ענגליש, די genuine, די ריכטיגע מסירת הסימנים הערשט איצטער, ווען זי האט באוויזן ס'איז קיין מסירה בכלל נישט געווען, זי האט גארנישט אויפגעטון. אמאל געזאגט אז מ'טאר נישט עסן א חסידה, זאגט דער רמב"ן וואס ס'האט ס'האט אזא מידת אכזריות, פארוואס איז עושה חסד בחברותיה, אז איינער טוט דא חסד מיט די עולם, מיט אים זאגען ער האט א עפעס א בחינה פון אכזריות וואס דארף טון מיט די גאנצע וועלט, תירוץ איז ניין, על פי ר' חיים שמואלעוויץ, עושה חסד יא, עם חברותיה יא, איז אזוי ווי חסידא שעושה חסד, ער טאר נישט זיין קיין עושה חסד, אהא, קומט אריין עימיצער א איד, אהא, נעמט א כוס. לייגט ער דאס אוועק, חסד, געטון חסד, נעמט ער דארט אביסל סאדא, גיסט עס אריין, פאפא, נאכאמאל געטון חסד, טרינק, טרינק, דריי מאל געטון חסד, האהא, קוק ווי גרויס איך בין, איז דאס מידת אכזריות, ס'דארף זיין נאטירליך. און אזוי שטייט, אנטשולדיגט, און אזוי שטייט להדיא ווי רבי חיים שלו' זאגט אין א. דוד זאגט צו יונתן, צר לי עליך אחי, נועמת לי מאוד. אחר שטייט, ווי שטייט דארט נועמת לי מאוד, יא, אז אחר שטייט מער ווי, ווי? נפלאת לי מאוד, נועמת לי, נפלאת לי מאוד, ריכטיג, נפלאת לי מאוד, מאהבת נשים. זאגט דער הייליגער מהר"ם פאנאוו, וואס מיינט מאהבת נשים? נישט מער, מאהבת רחל ללאה. ווי נעמט זיך אזא מסירות נפש? א מענטש איז א מלך בישראל, נעמט ער די גאנצע מלכות אוועק, גיט עס צו דוד המלך וואס דער טאטע וויל נישט, דאס דארף זיך נעמען פון די DNA, פון די פערזענליכקייט, פון די core and substance, פון די הויכע נשמה פון רחל אמנו. שכוח ראש ישיבה, מען דארף נאך אפאר שעה, דארף מען נאך אפאר שעה, הבוחר בשירי זמרה. בשם אידישע יתומים שטארק באדאנקן ראש ישיבה הרב הגאון רבי זכריה שפרונג פאר די היינטיגע שיעור, בחיים אלקי השם רצון הקדוש ברוך הוא לזכות אלפי היבלם תלמידים של המדען הרב וואס מיין צדקה יגדיל תורה ויאדיר.